Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp jing tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yơh tơlơi ruă ruê kơ tơlơi mông hrơi Noel. Anŭn yơh tơlơi mông hrơi Noel anai met wa, kơmơi phrâo hrơi tơm brơi, kâo hmâo pơnŭ ôh kơ tơlơi mđung tơlơi yua dah ta kâo kơpul mă bruă anai lĕ tui duah sem lăng. Mđung tơlơi ruă ruê kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, đa ñu brơi tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Đa ñu brơi, đa ñu ƀu brơi ôh. Đa ñu brơi mơ̆ ăt hmâo tơm ñu kiă kriê mơ̆. Tơlơi anai tơlơi ñu brơi ñu, ñu yua tôn giáo, ñu tự do tôn giáo ƀơi Việt Nam anai lĕ, ră anai lĕ ƀuh lu mơta Yuan, pơhiăp Yuan lộn xộn tih yơh. Ƀu thâo ôh tơlơi đaŏ ƀơi, hmâo tơlơi rơngai. Khă dah tơlơi đaŏ tŭ ơ gah ñu ăt ñu wai mơ̆. Yua anŭn kơmơi mđung ƀing ayŏng adơi ƀôn sang tơm ĭt video, wơ̆t dah rup kơmơi anŭn mơi kâo mơi ka ƀu hmâo Yuan pơhiăp Yuan yơh, ka ƀu kiểm chứng ôh, kơ tơlơi hơdră, kơ bruă, kơ tơlơi ƀing ñu tơjuă ană ƀôn sang met wa. Anŭn anai, anai lĕ jing lơ 25 laih, mă mơ̆ng hrơi tơm brơi, lơ 24. Nao krong ƀơ̆ng ƀu brơi nao pioh mông ôh, tăp năng pioh mông mrô sa kơ tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ƀu mŭt hăng tơpul ñu, ƀu brơi ƀu yơh. Kơnơ̆ng tŭ ƀuh sang đôč yơh. Tơdah ƀuh apui, pĕ apui, lĕ tĭk lĕ kơ tơlơi ñu, cây thông anai lĕ anŭn mă mơ̆. Kiăng hmâo cho phép mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh mơ̆ brơi. Hmâo hră. Tơdah hlơi ƀu hmâo hră ôh, tơlơi ngui Noel anai lĕ, ñu hmâo chữ ký tơ ñu ôh lĕ ñu mă yơh. Ñu krư̆ yơh. Ñu yua kơ ôh tơlơi phiăn. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi phiăn ñu lĕ hiư̆m pă met wa ta ƀuh. Tơlơi phiăn ñu tơjuă sa tơlơi đaŏ hă, ƀôdah tơlơi phiăn ñu kiăng hmâo tơlơi rơngai mơnuih ƀôn sang. Kiăng ta ƀuh hơdră, kơ tơlơi yơh tơlơi anai lĕ mơ̆ng tơlơi tip, mơ̆ng tơlơi phiăn ƀôn krong abih bang ñu ngă tui pưt abih laih. Laih dơ̆ng tơlơi gưt hiư̆m pă mơ̆ng tơlơi phiăn hăng đĭ piar kơ bruă lŏn čar mă tơlơi đaŏ truh lŏn čar. Hơnai lĕ djăp anih tơm yơh ƀu hmâo, hmâo tơlơi rơngai. Pơ ha sa dơ̆ng lĕ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang dơ̆ng pơit dêh. Ñu yap thông tin kơmơi lĕ hiư̆m pă. Mŭt brơi tơlơi pôl tơlơi đaŏ laih. Laih dơ̆ng, brơi tơlơi pôl tơlơi đaŏ kiăng kơ ñu brơi tơm mông ih tui ngui. Mơ̆ tơ mă mông 7 mông, truh 10 mông, dah 11 mông. Ƀôdah 12 mông, rơkiao mơ̆n ih ƀu tui ngui dah. Ta ih ngui mông anŭn ñu lĕ soh tơlơi phiăn. Tui lĕ mơ̆ng tự do, ră pia pơhiăp Yuan ñu yua tự do tui hloi. Mơ̆ ñu brơi laih, ih tự do lĕ ngui ngor, Yuan pia đón Giáng sinh lĕ. Mơ̆ng tlam truh dah, ƀôdah tui hloi pô sang, tui hloi ƀing tơpul gum gôp anŭn. Anŭn ñu găl kơ. Yua anŭn yua hiư̆m pă. Ñu ƀu brơi ôh, kiăng tui hăng tơlơi, kơ ñu brơi kah ñu brơi. Yua anŭn kơmơi ƀuh tơlơi anai lĕ, čring črang pơmă ayŏng adơi ƀôn sang. Laih dơ̆ng, lŏn čar ta pô, sang anŏ ta pô, pơ arăng nao mă lŏn, pơ arăng sĭ mơnuih. Pơčăm piêng pai ruă ñu mă, ñu rơwê ƀing mơnuih hiam dih, mơnuih sat ƀu wê ôh. Laih dơ̆ng kơ bruă lŏn čar mơsĕ mơ̆n, ƀing pă tơguai Trung Quốc dih, lĕ kiăng gŏ lŏn ala tơ ñu. Ñu ƀu rơwê ôh guai dih, ñu rơwê lŏn ala Dega ta pô anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh hmâo sa tơlơi rơlê ană ƀôn sang tơlơi lăm ia lip hlâo dih. Ia lip hlâo dih hiư̆m pă, ia lip hlâo dih lĕ. Ƀu hmâo mơnuih nao mơtlaih ôh. Đa dŏ hăm mlam, đa dua mlam dŏ amăng sang tŏng yŏng ia. Ia lip dŏ pung sang, čuôr sang. Ƀu hmâo pô nao ru ôh. Anŭn yơh hmâo sa čô lĕ ñu ngă mơneč, ñu mă sem gru, ba sŏk wang tăm yơh ñu đĭ pơyơr, rơyuh đĭ. Anŭn yơh ñu ƀuh tăm tañ tăm ñu nao. Yua kơ lĕ ñu ur rơyuh anŭn mă hla gru, ba sŏk wang ñu mĭn lĕ, ñu ur krao tơ ñu. Pơ ană mơnuih sĭ djai anŭn lĕ ia lip anŭn ñu ƀu mă ôh. Lĕ hlơi lĕ djă sa gru anŭn lĕ, rơyuh đĭ anŭn tañ tăm ñu nao, ƀu hmâo tơm mơnit ôh nao, hiăp tơ yơh, ñu mă. Ñu lĕ ƀing phản động, ƀing biểu tình, ƀing phá hoại ñu lĕ. Yua anŭn mơ̆ hơdră kơ abih bang bruă ayŏng adơi met wa, ta ƀuh Yuan anai. Hlơi ñu jing. Anŭn ñu jing ñu djru kơ ană ƀôn sang hă ƀôdah jing hiư̆m ƀai ta ƀuh. Anŭn lu ta ƀuh hơdră ană ƀôn sang tơña. Hiư̆m pă Yuan ñu tlưh. Laih dơ̆ng ñu tlưh. Hlơi či kiă kriê lŏn čar. Anŭn yơh met wa, kơ abih bang bruă. Ană ƀôn sang kơ ñu pô. Plơi pla ñu pô hơnai lĕ ta ƀuh anŭn kah Đảng Cộng Hòa hơnai lĕ ƀing ñu yua Việt Kiều. Ƀing ñu glăk tăp met tăm anŭn Đảng Cộng sản ñu huĭ biă mă, ƀing ñu iâu Việt kiều trở về nước. Hơnai ih ƀuh laih, tui rĭm thŭn hrơi, rĭm blan, kơmơi hmâo mđung amăng trang Facebook, ih ƀuh kơ tơlơi ană ƀôn sang ur krao. Ngăn ană ƀôn sang tơm ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Laih dơ̆ng lŏn ala ană ƀôn sang ñu mă sĭ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh kơ tơlơi abih bang bruă hơdră. Laih ană ƀôn sang črian wơi ñu hmâo tơlơi hơdip lĕ. Tơlơi anŭn mơ̆n kơ tơlơi tôm klôm hơdră kơmơi mđung anai. Lu ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar Mi dih. Đa lĕ hiư̆m pă lĕ, ƀing Yuan ñu glĕ ñu blah mơ̆n. Tơlơi blah met wa ƀôn sang. Ră anai ră tui ĕp hăng tơlơi rơngai, tơlơi blah anŭn arăng ƀu năng blah kơ ñu. Ană ƀiă ñu pô, kơnung djuai ñu pô blah kơ ñu. Anŭn ră ƀôn sang. Anŭn blah anai hiư̆m pă, ñu blah anai blah ñu, hiư̆m pă tơlơi blah, tơlơi blah ñu iâu chiến lược và chính trị, kinh tế anai. Chính trị và kinh tế ñu phải đi đôi. Yua anŭn lu mơnuih lĕ ƀuh chính trị pha ria lah. Tơlơi blah ngă, ñu pha ria lah, kinh tế pha ria mơ̆n. Yua dah abih bang bruă hơnai lĕ chiến lược Mỹ, ứng xử hăng luật Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ƀu hmâo yua kơ phao kơtuang. Rơnŭk đưm, yua dăng Yuan ñu iâu, ñu Yuan pia phao kơtuang. Samơ̆ rơnŭk anai hiư̆m pă. Ñu iâu thời bình anai, thời bình đất nước Việt Nam thời bình anai yua hăng tơlơi chiến lược, amăng tơlơi kinh tế thị trường. Ană Jrai pê ta lĕ kơ tơlơi pơhiăp hăng tơlơi sĭ mơnia anai rê, rô anai rai đôč. Kơnơ̆ng kơ Đảng Cộng sản anai či mơ̆n. Yua kơ lĕ, ană ƀôn sang hơnai tăm lĕ ƀu kiăng ôh kơ kơnuk kơna. Ñu yap người dân mất lòng tin về Đảng. Anŭn hơnai ñu nao hơnai tơlơi hơdip Đảng Cộng sản Việt Nam hăng ană ƀôn sang hơnai hơdip. Anai yơh, vỏ bọc bên ngoài đôč. Thậm chí mơ̆ng pran jua ñu lĕ ƀu kiăng ta Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Yua kơ ƀu thâo đĭ piar ôh dih. Dŭm pluh thŭn laih. 77 dŭm thŭn laih. Ƀu. Yua anŭn ñu dŏ anai hiư̆m pă lĕ. Ñu hyu ană ƀiă, ñu hyu čar arăng, hyu čar dih, hyu čar anai, ñu ƀuh čar arăng pha ria tơlơi hơdip mơ̆ng lŏn čar Việt Nam. Lŏn čar arăng lĕ thâo pơđĭ pơyơr. Laih thâo, thâo kơmpŭ kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng pơdrŏng ană ƀôn sang kah. Kơnuk kơna đĭ piar. Pơ ană ƀôn sang ƀu pơdrŏng ôh hiư̆m pă kơnuk kơna thâo đĭ piar mơ̆n. Thâo ôh yua ƀôn sang. Pơ Đảng Cộng sản ñu phải pha ria ñu pơmĭn mơ̆n tơ anŭn. Ƀing djă bruă trong nội bộ Đảng chính thức anai ñu iâu. Ñu thâo pơmĭn mơ̆n kiăng đĭ piar ană ƀôn sang mơ̆n. Ñu brơi ôh ană ƀôn sang pơdrŏng. Ih nao hma ngă hma ñu mă hma mơ̆n. Ih đĭ dêh rơ̆ng lian ñu đĭ mă dêh rơ̆ng lian mơ̆n. Kơ̆t bruă anet bruă prŏng kiăng ƀơ̆ng sal. Hlơi djă bruă anet ƀơ̆ng bruă anet, hlơi djă bruă prŏng djă ƀơ̆ng bruă prŏng. Anŭn lĕ ƀu thâo. Tơlơi ñu ƀơ̆ng anai pă ñu pia anai. Ih ƀuh ih tơ ñu ngă jơlan. Ƀơ̆ng prăk lian mơ̆n. Ngă sang, ñu ƀơ̆ng prăk sang. Kơ̆t lĕ. Tơ ngă jơlan mô tô lĕ. Ñu brơi arăng ngă jơlan xi-măng. Lăm 1 mét arăng mô tô arăng blơi lĕ. Hmâo 10 mét arăng blơi lĕ hmâo 20 săk. 30 săk. 50 săk hă lăm 10 mét anai, arăng ngă jơlan. Samơ̆ ñu hiư̆m pă. Ñu mă tŭ 10 kơsăk, ƀôdah rơma kơsăk đôč. Ñu lŭk lu lŏn tăm ñu, ñu kol tơ gơ̆. Hiư̆m pă lĕ lŏn jơlan hmâo chất lượng lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai ƀing ană ƀôn sang Việt Nam hơnai ñu iâu. Tơ anŭn mơai tăm yơh kơ tơlơi lian rô anai rê, laih dơ̆ng sang ngă sang tlưh sang mơ̆n, ngă tơdrong, Yuan iâu kơ đe lĕ kơban anŭn. Ăt tlưh kơban mơ̆n. Anŭn đập thủy lợi ñu ngă hơnai hiư̆m pă, ih ƀuh pơčah. Hnoh anet ñu ngă hnoh, anai hnoh anet ñu ngă hnoh anet, hnoh prŏng ñu ngă hnoh prŏng, kơ̆t lĕ. Ñu ngă ia nŏk đe kơ pơčah yơh, pơčah hiư̆m pă, ană ƀôn sang wơ̆t mơ̆ng anŭn wơ̆t ñu mơ̆n jih. Ñu ƀu thâo ñu lĕ ñu ngă ană ƀôn sang kơnăp ñu, ñu kiăng ƀơ̆ng prăk kơnuk kơna ñu lĕ, samơ̆ ƀu thâo, tơlơi anŭn ñu iâu, lĕ gậy ông đập lưng ông đôč, pơdjai kơ ñu pô đôč. Anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ, ƀu hmâo anŏ kơnang ôh yơh ƀôn sang. Anŭn hơdră hơnai lĕ, tơlơi đa plơi pla arăng lơ̆m pin, arăng blah pin blah. Blah anai brơi Yuan dăng Yuan. Ih thâo mơ̆n anai mơ̆, 80.000 kơ mơnuih anai glaĭ pơ Việt Nam laih. Mă mơ̆ng ñu glaĭ ta ƀuh anai lŏn čar Việt Nam đăp năng mơ̆. Ur krao nanao ih yua lŏn. Lŏn đa biệt thự anai, đa ñu dŏ pơ Mi đa 10 thŭn, đa 20 thŭn, đa 50 thŭn, mơit prăk blơi lŏn. Laih blơi lŏn ñu pă sĭ hmâo ƀiă đô, ƀiă hŏ laih, ƀiă đô tơ ñu lĕ ngă hmâo hĕp hăn dơ̆ng. Laih dơ̆ng dăng tơ ñu pô čia čŏk ƀơ̆ng tơ ñu dơ̆ng. Ƀu thâo brơi kơ pô luč prăk mơ̆ng mơnuih čar tơngiao ôh. Mơ̆ng anŭn hơnai ta ƀuh lĕ ñu ur mơai tăm yơh. Anŭn truh kơ khua Mi hơnai tổng thống Donald Trump hơnai siết chặt kơ bruă ñu iâu luật an ninh Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Laih luật ñu iâu ngoại giao, laih dơ̆ng luật ñu iâu di cư. ih ƀuh. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih hơdră mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ Việt Nam ƀu dưi xâm nhập kơ čar Mi ôh, tơdah ƀu hmâo thực thi kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo trong nước ngoài nước toàn cầu anai. Ƀu sa. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang anai hlâo abih mông laih hmâo bơni pông tơ̆ng, mơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai, krăp rai mông ană ƀôn sang ta čang rơmang kơ bruă lŏn ala, lŏn ala, kơnuk kơna Đảng Cộng sản, hlâo tơ kơ ñu tlưh, ñu abih mông laih. Kơkuh bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh sui lăng.